散歩してるんですけど、 We are walking right now. これ Found this plant. これ尺っていう野草 This で is、called shaku, and then まあ、人気がある it's 美味しい野草です。 popular, and then this is edible. そんなに癖がないんで、まあ山菜っぽくはないんですけど、サラダみたいに So 食 this べられ you る。 can eat like as a salad and so on. でこっち And then see this. これ Here. こっち、これ So this one, 似てるんですけ the ど、 leaf is very similar. See this shaku, and これ紫ケマンっていう、 this one called murasaki kemon. これこっち毒あるんです。 So this has this is poisonous. 同じところに生えてるんで注意してください。It's まあ尺の花は it grows same place, like so be careful あ、これ to not mixed up together. こういう山菜、春に紫ケマンはこういう花が咲いてるんで、 So これで murasaki 見分けた keman らいいかもしれ in ない。 the spring has murasaki keman have this purple flower, but the shaku don't have flower in the spring time. 本当に I don't know. Okay. 自信がなかったら取らない方がいいです。 If you're not really confident, show about そんなに危険を冒してまで取るような don't 野草では don't ないで get. す。美味しいですね。It's good, but don't take risk. Okay.